Silakan foto berfoto, tetapi acara akan segera dilanjut. Iada'e acara wandrika era-era mböwö. Ma'andrö khöra satua domema, ilau fatahö zatua zowatö, acara wandrika gera-era mböwö segera kita mulai. Uwu, latönu, si tenga böli sama ma'ere. Bapak, Bapak Mayani. Oi, tadasa. Dua hori sui tabarasa. Aduh. Tamane halöŵö fandrika era-era mböwö. Duh. Duh. Börö ime fabö'ö ofanö mböwö me no ba ba ginötö andre. Ba ba moguna ita lö hadia da'a ba. Tandra-tandra wanera ya'ia ba mai bisa ba no alö ia. Duh. Apa mari mege? Uri, bana-bana. Kasih aja, Mas. Mana? Duh. Nggak tahu kita, Mbak. Duh. Kira-kira tadi fakku, ya. Si mana? Ba tamane dua. Tamane sa ini no hasara tutu di David. Lö sinangea ia da'ana tanölö, ba lö sinangea nitalus. Jadi, ia da'a no aefa ita sa'ae ba wanika era-era mböwö. Ba tamane gamaogu khöda ba mbanua ua, no hori tatema zinangea harus mube'e ba khöda. Jadi, börö me fanika era-era andre göi so ba zo'ono ba mbanua, ba so ba nuwu, ba so ba nga'ötömi. Ba omasi ita tarongo wehede. Ba na lamane ta'osambua'ö wanika, lama ta'örö. Jadi, tödögu mena'ö, da tasofu khöra. Da tabe'e ginötö ba huhu'ö. Iya, ba fatua ua lö labe'e rasa huhu'ö. Iya. Sesa. Tuh. Mawai ta fefu ya'ahowu. Si mane da'a Bapak Maresta. Andrö. Wa muzizio ndra'o, wa musumange börö me tenga fetarumbale ndra'o. Duh. No mu'adölögö fefu ba nirahagu manö. Duh. He banua. Nga'ötönu ba zo'ono khöda ita banua. Duh. Andrö börö da'ö, lö mafarou si'ai ami ma'ökhö mane ba gösö mifadagö dania zi no labe'e andre ba mböwö. Duh. Ha wa lö wa'ö da'ö isa wofadagö da'ö. Faigi wa'i da'a. Duh. Ahori manö ba biaya tenda. Kibo. Aqua. Duh. Lö fakebo lu gae. Ba no nifadagö. Duh. Tamane ihewisa dani töi mböwö. Era-era. Irahu-rahu gimana? Tenga ufeta'u ami ba ginötö. Duh. Omuso dödöma ibale dasara dödömi ira sibaya da'u ma'ötönu na hadua wulu mönia. Nirahu gimana ia, lö lasofu ira setengah böla, dan lain anu mosara. Duh. Baru nada atau gaya mi hada sahezo zo masiami. Iza faigi le fatima ba khöra da'ö na nirahu gimana. Duh. Baero da'ö. Lö sa'ae minumu sara'ö. Ofeta manö zi no labe'e andre no ahori dökha. Ofeta wamuli nukha bafi mangga. Andrö. Awai tö wai dania zi möi iraono atö sa'ae sameroti. Duh. Ama, no musara-sara. Tobali wa ufatunö da'ö khöda sara, termasuk wa irai-rai masu bakha mbolo-mbolo. Duh. Lae-lae wa nikha gera-era mugu. Musara da'ö, sai lari da'ö ba taru zawa. Duh. Fezo uhare da'ö, betu kono. Ena'ö sa'ae na abu ba demi de ba khögu miwa. Tenga u'ambawami miföna. Ada dirahasiakan. Duh. Hulö si mane. Iya, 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 pakai-pakai buku di Indonesia. Laba me uhaogö si wöda Ama Resta. Laba si 13 era-era wa ini wa ba zo'ono. Ba inönö ia sa'ae ne börö me tuhe ia si siwa so zia'a siwa. Duh. Da'ö dania wa'aurö dua da'ö i'otarai göla. Irugi si tou ia manungu-manungu wa'aurö mege. Enö ngafula. Sara wa'ö. Duh. Sa'ae bua. Anakali apa di falise da? Lepas utama to. Ai, pakali untuk pasara ni bua. Duh. Laba. Ai, fada'ö. Masu'unia dulu. Faunono ba da'ö. Ai, fada'ö so banua ba talifusö. Töi da'ö ba oya, famatörö. Ba irugi ia si tou, ifotöi ia mbolo-mbolo andre. Duh. Laba urua da'ö. Tola sara wa'ö. Duh. Ya, 12 tö. Laba manu, ya ira. Ira dagere khöra, sabatorana sa, la asoso. Duh. Boleh beli, matu baru da. Ya, ira sabakha di faranga-ranga, bakha ba dili lainnya. Matu baru. Duh. Laba, tölu di khöra. Ya, ya. Önö mböwö, no tosai. Nifabu'u khömi mbawa. Lö möi gawalugi sa'ae makua suturi böwö me no ai laka, lö to'ölö ba khöma. Duh. Iza'i ba mbawi andrö si dua, si öfa, lö? Ba so irai banua-nua da'ö ama. Duh. Da'e, lö? Eluahania hadia manö zalua, ba khöda satua. Ba khöda sibaya. Duh. Khöda tua. Iya, si lö. Asi soda. Duh. Asi soda. Dania nifabö'ö ira na inötö ba abu dödö. Na göna fa abu dödö. Duh. So isaketa, da'ö niröi ba, ba Gahe niwa. Gahe niwa. Eluahania ba nomo sa ba darumatu da'ö. Duh. Ba da'ö eluahania na so hadia ia sa. Ade. Mahele nasi. Satua. Lö tola lö. Duh. Lö liku ba da'ö. Da'ö ia Ama Resta. Dania sa tola u'ekö ba, ena'ö ila dania. Duh. Ya'e ita Ama Resta. Sara dödöda da'ö. Duh. Taba, taba khöda ma Festi HKIB itu. Nia, kata Om B, 16. Lö si edede göi si ila. Sol. Ledara kalendua. Dele delu. Bebe'e, satu meloni. Ya. Lima, önö, fitu, walu, siwa, sampai 10. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, 10. 60, eh? Jadi 10 sada lö, bagi. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, 10. Berarti 50, eh? Dua. Tölu. Öfa. Lima. Önö. Fitu, walu, siwa, 30. Hauga da'ö? Felezara. Fulu baru felezara. Börö dua sara bu da'ö. Ya. 20. 21. 21, tapi fulu-fulu dua litera moroi ba satuan puluhan, ya. Pidato da'ö, duania. Ba dane ya, börö mana, börö. No ae, töngöni, ya da'u. Sanandrösa ubalugu andre ba zi otarai zoroto, ha felezara wöfasi. Felezara be, beda ya waktu. Ana be, dua. Hauga felezara. Oke. Aefa da'ö, fo'omo zo'omo. Ama Festi, Ama Yati. Mangan kita. Nah, kalau mangan. Mangaröfi li döimö Yehowa Ama Lowalangima, me aboto ba dödöma ha börö wa'ebua dödömö, wa no tola ma'ofandröi manö lala halöŵö andre, ba wamalua huhuo ba ndraonoma si darua, Soli Diarni Zebua ba onoma Adi Yusuf Zai. Ba ma'ökhö andre me no awai sa'ae lala halöŵö, ba ma'afuriataigö ia ba wanika era'era bö'ö. Ba no mazara-zara föna ndra si tenga bö'ö. Hadia zi tobali lala wo'ö ba halö-halöŵö si mane? Ba no göi hasara dödöma fefu. Wa fefu zi no matököi-köi andre ba wo'ömö, lö göi fatimba khöra. Ba hiza Ama, edöna ndra'aga ma'oroi khö nonoma Adi Yusuf Zai andre. Hadia zi tebai ifalua, ba hadia göi howu-howu nifa'emama khöra, ena'ö ya'ugö nifolakhömi ba wa'aurida. Saohagölö Ama, da matohugö lala halöŵö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, utöfaigö khöu mbulu nohi andre onogu Adi Yusuf Zai, si tobali tandra ba mböwö si no u'erai ba wa'atobalimö umönöma. Si oföna, onoma Soli Diarni Zebua. No asara dödöma, tobali ia fo'omo. Tenga börö wa'ebua gana'a, tenga börö wa'ebua gefe, ha börö me owisa Lowalangi, da'ö wamati. Andrö ba zi manö, mangoroi ndra'aga khömi. Onoma ni'omasi'ö. Ba me no tobali ia fo'omou, ba ena'ö oroma'ö wa'omasi si manö. Böi fofalö ia ha ya'ia. Kecuali börö halöŵömi, me ba rumah sakit mohalöŵö ia, ba mohalöŵö göi ndra'ugö, ba wame famahaö ba ndra'ugö. Na öröi ia ba dalu lala lö börö, hewisa? Asoso gömögu. Sara wa'agu, sara. Sara wa'agu ba sara gana'a. Mafa'udu ami, börö si manö ba zi fao ngawö ami manö, uli nasi si lö dulu mitörö. Ba na iröi wö sa'ae wate'e nogu, ilau ia baulu, ba böi böi ia usai wofönu ba da'ö. Anganöwa dödönia wa ia itörö dödönia lamania, inania. Ba na lau sa da'ö nogu, hewisa Marisa? Ba so zolidongöu sadahan. Sara wa'agu, ba sara gana'a. Si manö zui. Börö oya lö kasi yaŵa ba khömi. Hadia salua lesu-lesu, mani börö wa möi ba mo. Na manunu dunia bisa no abu ndra'ugö ba da'ö. Lö ba na lö öbe'e duria. Alai, aso, aso, sara dua, sara dua. Laba mamanörö. Tatalifusö, moroi ba wadurusi banua. Mamanörö ndra sibayau, magowalu. Mamanörö ndra tuau. No öromo sa wa so ira moroi sa ba maoso ira börö, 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 börö. Ya. Tenga börö ba ami khöma ba misa börö. Aso so igomu sadada ba da'ö. Sara nibawi, laba sara ia. Karena ba oya nasa, ba oya nasa diteba-teba manö Amaresa. Böi tangarai bisa eda. Eluahania i. Aetu ba hili, ba aetu ba nasi. Nifotöi mado zebua, nifotöi mado waruwu, nifotöi mado gulö. Ira tuau da'ö. Nah. Jadi, zi öfa sumange. Börö zi manö moroi, he mo'oya zi öfa roko. Öwaka'ö, ba lö hadöi. Roko na lö roko. Aku ho ira yo. Aku nai sisa ira bagi. Na lö öfalua bisa da'ö. Coba. Na iya bisa da'ö. Aso so bisa da'ö. Ila i. Na ö'o'ö fefu hadia zi no ma'oroi'ö andre. Lö öfalua zi lö faudu ba goroisama. Ba lö öfalua zi sökhi ba lala wa'aurimö. Ba mamane khöu, ya tobali ami tanö. Ya tobali ami tua. Ya tobali ami niha angofula. Ba ya tobali ami daso salöi ma'u. Andrö sa manö-manö daso, na lö mafökhögö halöŵö. Mifökhögö halöŵömi, me da'ö melewami nibe'e Lowalangi. Ita. Ya mutolo ndra'ugö Lowalangi, ya dulu. Ba hiza no utefaigö ba hulu Ali Yusuf andre ulu Nohi, ba no mu'ombakha'ö khönia hadia zinangea fo'ömönia. Ba no mu'ombakha'ö hadia goroisa zinangea ifalua. He khö nonoma si tobali fo'omonia, ba He göi gamaudu wo'ömönia khöra amania, inania, ira matuania, ira fala'osania, sibayania, ira tuania. Ba mendrua manö ba mbanua wandrorosi banua. Ba hiza Lowalangi no ha sara dödöma fefu ya'aga si dua ngasi niha, he si tenga bö'ö. Ba faduhu dödöma sa'ae, wa ya'ugö zamahowu'ö ya'ira, ya öbali'ö ira tanömö tubua, ya howuhowu zi falukha ya'ira. Ba hiza Lowalangi, ma'andrö saohagölö khöu me no ötehegö mafalua, ba na so zi lö faudu ma'andrö wa'ebolo dödöu, ena'ö efa'ö horöma efa'ö salama, me ya'aga no sambö tödö göi ba samö'era'era. Ya'e ndra'aga So'aya, böi röi ndra'aga, rorogö ndra'aga fefu, fazaŵa danga kabölö yaŵama ba wamahowu'ö ya'aga fefu. Si manö wangandröma, ba döi-Mö Yesu mangandrö mangalulu ndra'aga, yaduhu. Khö Nama Nika mabe'e ginötö ba wohöli. Holi ha li ba sanika era-era. Boheto Ono Niha. Acara wameto Ono Niha andre dania no irugi tou. Ba fehede fano'ö ba danga dome ole satua zobatu. Tenga no khöda mifatunö mi danga dome eri danga dome eri. No awai sena ba latema dania satua moroi ba dome. Awai da'ö, awena mangandrö. Bali-bali ita nifangandrö dania zinenge, ONKP Fadoru Sifulu Banua, Ba awai da'ö sa'ae petugas zamazaŵa ma samahe nihalö ena'ö bersiap-siap. Fefu acara wangandrö, töra si tenga bö'ö, si tefaudu nono nihalö no awai. Ya'aga fefu ira satuami, ba inötö dania wemanga gahe, ba da'ö mahalö wangandrö fao ba defi dara. Jadi, hulö zi mane informasi, iada'e mane inötö molo'ö ono nihalö. Saohagölö. Saohagölö Ama, wa'amarasesi no mitagö. Saohagölö Ina, lö si lö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. Saohagölö Ama, wa'amarasesi no mitagö. Saohagölö Ina, lö si lö moroi khö nono ya'o. Saohagölö Ama, wa'amarasesi no mitagö. Saohagölö Ina, lö si lö moroi khö nono ya'o. Saohagölö Ama, saohagölö Ina. Tema tahu tadi. Nisao'ö mafönami. Da'e da'ö ngawua gana'ami. Kefe. O'ölömi. Da'ö na nisara khöma khömi. Ya'e nonoma ane. Lö si. Molo-molo dödömi. No maŵa'ö zi sökhi. Ba no laŵa'ö ira inara. Maniŵa dania dödömö, oi zi sökhi. No ahori dödöma. Ba mitohugö sa. Mitohugö. Ba fa'ohe'ö da. Ba miŵa'ö dania dödömö. Söi mama da'ö. Yu. Na i'owai da'a. Imane, ya'ami samasao. Ya'ami samegö. Yu. Ya'ami sameroti. Lö hadöi fo'ömömi. Atö abotöi ia umane bahasa Indonesia, na so khömi punya kesadaran. Yu. Kesadaran ni. Iya. Böi mira'u gefe zokefe misa. Yu. Saohagölömi, aohagölö wanema. Yu. Hulö si manö oroisama, ba nifa'emama, ba usaragö, onoma. Yu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso. Ba ba döi. Saohagölö. Fefu zi sambua banua fadoro si fulu banua. Fefu zi tenga bö'ö sokhö. Sibaya, fa'uwusa. Yu. Ba ma'ötö nufu ira tumama. Si manö. Yu. Ba faduhu dödöma. Sagötö dara ba gariade. Tobali ono mbanua ndra'aga. Yu. Tobali keluarga ndra'aga, oya kesalahanma. Yu. Ba ma'andrö wa'ebolo ba da'ö. Yu. Hiza ibu ba omasi satuama. Si nuwelegö khöma moroi uhuma mege. Ba wa'aböta ndra'aga ba mibönökhi. Hiza ma'e tatua mege. No mi'oroi, he si baga. He goböri na potu. Mamane ma'andrö saohagölö. Hiza i. Ba wehede tatua mege. Mamane. Ono misa göi ba onoma. Si manö göi onoma. Onomi göi, onoma göi ba onomi. Eko hana poma tabe khöra, botu si sebu. Ae ku ba onomi sa satuama. He, mane ma be yawa da'ö, mai göi ba dödöma da'ö. Si manö wa'ae ba, saohagölö. Ya. Tafarauta. Iada'e fangandrö ni'olohesi zinenge ONKP Fatos Manu. Begitu. Ya, Ama, Lowalangi ma. Omuso dödöma ba wa'andrö saohagölö. Inötö si no ötehegö khöma. Ba huya So'aya, no toföfö lala halöŵö. Irege, iada'e, ba no sa'ae muto'ö ba danga, zangowalu, matonge, sofondasi, nono Niha. Andrö börö da'ö Yesu, talifusöma andre, nihalö, ya'ugö zanolo ba samabögö, ba lala nitörö ba he ba dania dania. Ba si manö, he ya'aga banua ba doro si banua. Ba töra-töra göi ba si töra-töra. He Yesu, hadia manö, zo'amöta ndra'aga si lö ma'ila mafutugö ba zomasi da'ö. Lala halöŵö nifaluama ba zi ma'ökhö andre. Ba wa'ahakhö dödö ba wema Ama ndra'ugö, ba nitörö fa'ama ndra'aga ba nguma'ö. He Ama khöma so ba zorugo. Ya te'amoni'ö. Ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo. Ya si manö göi ba dödö. Efa'ö khöma horö. Si mane fanefa'ö. Sara ba zi sara. Böi ö'ohe ndra'aga ba wanedai. Efa'ö ba wanedai. Ya'o, fondrorogö nama ono, fondrorogö yaŵa. Lö sulö moroi khö